Met kopwe fori ika ka sinei pwe mi wor asepwan mi efeiengau epwe tori fonuach? Ka sinei met kopwe fori pwe manauom, om famini epwe tumun? Iteiten ier ngeroun aramas won fonufan ra osukosuk ren watten nono mi akkokono fonu. Akkaewin nupwen a watte kun me pun konik arun fonu. Napengeni epwe wor esinesin, nge fan chommong sia mairu ren an nonota won fonu. Eni sisap sinei met sipwe fori. Eni sia chok ekieki pwe kun me watten no arun fonu a fis ika e wor watten asepwan me ran. Nge asepwan mi toau ne matau me watten no ra tongeni pwan efeiengaua fonu. Watten nono a tongeni pwan fis ren ekkewe chonupupu a pufetan won fonu. Eu me nein ekkei epwe tongeni efisata feiengauen fonu ren watten kun me nono. Tumunun manauach mi auchea sipwe sinei met epwe fis pwan kuna ekkewe esisin. Nupwen asepwan a kinengeni fonu, pochokunan a tongeni pusei sat iwe a watteta kun ngeni ewe fonu. Itan ei nongawen asepwan watte. Nge a tongeni awatteino epwe punong arun fonu me tonong won fonu. Iwe mwittir akkokonoi ikewe a tekisosson, atai pisek me efeiengaua aramas. A tongeni watte efeiengawan ika a pwan fiti wattenon kunnen sat. Nongawen asepwan watte non uruon, iwe a nieno chommong aramas. Pungumongun ran non fansoun nangattam a efisata ekkewe chonupupu repwe pumong iwe a nonota won fonu. Ei sokkun nonotan konik sisap tepereni nge a men efeiengau, nge akkaewin ika a pwan fiti nongawen asepwan watte. Ekkewe neni ese tottorir asepwan watte mi tongeni feiengau ren nongawen asepwan watte me watten kun. Nopopo efisian watten asepwan a tongeni saitam seni ewe asepwan. Iwe efeiengaua fonu mi toau fite ran me mwen an ewe asepwan epwe tori. A tongeni an epwe pwan pusei sat an epwe tonong won fonu tori aramas nge resap tepereni. Nonotan won fonu a tongeni efeiengaua aramas, nour man me ar kewe tufich. A pwan tongeni atai imw, an, nenien wa, ekkoch pisek me ekkewe anen tufichin moni. Iwe ifa usun ach sipwe tumunu manauach? Ika pwe en mi nom non neni mi efeiengau ren watten kun me nono, iwe kopwe sinei ekkewe esisin. Pungumongun ran, wattenon asepwan mi popo ngeni fonu ika watten no me nopopo. Kopwe fat me sinei kopwe feino ia. Kopwe fat me sinei ekkewe neni kopwe su ngeni. Ausening ngeni ekkewe auchean esinesin, poraus me kokkot atapwanapwan. Ika emon a urenuk kopwe fokkun mokut, iwe mokut chok. No ngeni ekkewe neni mi tekia. Ika en mi moch non imw ren nonotan konik, kutta anenom kopwe tota asan. Kosap tota fanungen ewe imw pwe ete nonota, iwe ka sap non ewe imw. Kosap pasini ekkewe epetin won an, kosap pwan sa won piris. Pwe watten pun konik a tongeni atai piris, an, akkokono wa, nge kosap tepereni. Kosap fetan unteng non watten pun konik. Niwin sefan, Kot epwe num. Ach sinei ekkei a tongeni amanaua kich pwan chochon ach famini. Watten pun nono a tongeni ni aramas.